Musadakwatire kapena kukwatiwa Khonzani Kaye izi. Kukwatira ndi chinthu chimene chili chabe chilengedwe kwa munthu wina aliyense. Chifukwa yake anthu ambiri tikugundika kukwatira masiku ano. Sizolakwika zimene zija chifukwa chilengedwe ndi chimene chatiuza kuti ifeyo titero. Komanso that's the normal process ya mmene dziko komanso umoyo umayendera. And izizi zikuchitika usati kwa anthu okha komanso even zinyama zonse zimakwatirana. Zimene zitati ziyime ndi kuti no continuation kaya ya anthu kaya ya zinyama ithaso kuyima. So kukwatirana is just okay. Komano sanakalowe mbanjamo pali zinthu zingapo, zinthu 10 zomwe tigawane lero zimene iweyo ukuyenda uzikonzekerese. Chinthu choyambira ndi imene timachitwa kuti emotional and mental readiness. Ukuyenda uzikonzekerese emotionally komanso kaganisidwe kako. Mmenemu muli chinthu timati you have to heal from your past. Mukuyenda mupange heal ku zinthu zomwe zinakuchitikira ndi zolakwika mbuyo mwa moyo wanu. So izizi zikhale ma past heartbreaks. Kaya munathesapo zibwezi ndi anthu ena ache, kaya banja linakutherani ndi anthu ena ake. Mavuto anu musakalowe nawo mbanja chifukwa wina yesizi kumukhuza. So you have to heal from them first. Kaya ma betrayals ena kana kuchita ndi chipongwe, anakumvesa ni peni, ma trauma, ululu wina wake, munakula movutika, ndiye mukalowa nazo mbanja kumakhala kulakwitsa. So you have to heal from all these things first. Komanso muli chinthu timati you have to fix issues with your exes. Mukuyenda mupange fix ma issues anu ndi ma ex anu amene munali nawo. Kaya munali nawo kamulu wina yesizi kumkhuza and wina yowakusankhani inuyo sakupanga so care za zimenezo. So you have to heal ma attachments amene munali nawo. Kaya ndi kuzifila guilt, ma drama ena aliwonse amene matokhalapo ndi ma ex. You have to let go all those. Mukuyenda zimenezo muthane nazo muzisiye komanso mukhululuke, mukhale munakhululuka. Chifukwa mukukhululuka muja mulutenga ndithu. Mumpangisa munthu ukhaleso strong and you should move on. Komanso you have to cut my emotional ties. Ngati panali ma emotional ties ena aliwonse nda ex anu, you have to make sure kuti mwaduliratu zimenezo. Komanso muli chinthu timati resolve baby mama and baby daddy conflicts. Mukuyenera musanakalowe mbanja, musanakwatire, muonesese kunena kuti ma issues ama baby mama kaya nda baby daddy kuti muli ndi mwana, mukuyenera mupange resolve all those. And likati resolving ndoti mumakhala ma issues, for example co-parenting arrangements. Pamafunika mwana azionabe makolo ake ngakhale anasiyana, mukuyenda mupange dongosolo limene lili kuti zizayenda bwanji kuti sazapange affect banja lathu. Komanso peaceful and well structured. Zimene zikuyenda zakhale zizayenda mo zizaflowa mwamtendere. Komanso muzakhale kuti mwazipanga structure bwinobwino pasazakhale any issues. You have to make sure kuti zimene zatheka musanakalowe mbanja. Komanso you have to deal with family problems. Ngati muli mavuto ena akubanja and resolve the family conflicts. Pale ena akamapezeka makangana kwambiri ndi bambo awo. Ndi ma issues aja akapezeka zoti akalowa nawo so mbanja. So you have to deal with these things first. But makolo ena amakhala toxic. So amapezeka akasokoneza banja la mwana ndipezeka banja lake latha chifukwa cha makolo ake. So you have to make sure kuti mwathana nazo kaye zinthu ngati zimene zizi. Ma financial dependency ena amapezeka akudalirabe makolo ngakhale ali mbanja nkhani ya chuma and zikubweretsanso mavuto wina wake ndimona ngati akudeleredwa. You have to fix these things first musanakalowe mbanja. Komanso you have to drop the perfect spouse fantasy. Musanakalowe mbanja mukuyenera mudziwe kuti amene mukukwatira naye kapena amene mukukwatiwa nayeyo sali 100% perfect ni munthu. So musaone ngati kuti mukapeza spouse yoti ili very 100% sichizikala kuisa chila yonse ndi chingelo china chake. Ifeyo ndife anthu, angelo ndi angelo. So timalakwitsa and muyembekezere kunena kuti muli ndi ntchito yoti mukankhoze spouse wanu kuti azikapanga zimene iniyo mukufuna. Osati mukangompeza iye uja ali perfect kale. Ndiye ndikuloweseni mu category ya number 2 yomwe ili practical and financial readiness. Mukuyenda muzikonzekerese practically komanso muzikonzekerese kunkhani ya zachuma. Mene muli chinthu cha number 6 chomwe chili be financially stable and honest. Zimangoona uchitika umakalowa mbanja muja ulibe ndalama ina iliyonse. Komano ndizofunikira ndithu kwambiri kuti ukhale iwe wazidalira pa nkhani ya chuma. Sinango ukakalowa mbanja muja opanda chuma muli ma responsibilities zoti uzikapanga memunji. Ndi zimakhala umakapereka chipinjo kwa anthu ena. So kuyena uzikonzekerese wekha kunkhani ya ndalama. Ma issues angongole, kaya ndi impulsive spending, kaya ma hidden financial habits. Uli ndi ngongole zambirimbiri. Komanso umaspenda ndalama zosakhala bwino. Komanso uli ndi ma habits ena ake amene chuma chako machigwiritsa ntchito. You have to stop all those things usanakalowe kubanja kumene wewe ukupitako. Komanso you have to learn to budget. Wina aliyense kaya mamuna kaya ndi mkazi usanakalowe mbanja sinanga kuchokera kwa makolo kumene makupangira budget kena kale konse. So ukapita kubanja kucho ukuyena ukhale waphunzira kuti kodi chuma chathu tizachiyendesa bwanji, ma budget athu azikakhala bwanji, mukaphunzire kupanga save, mukaphunzire kupanga communicate openly pa nkhani ya zachuma. Osati usipanga zinthu zobisa wina akakazindikira zimasokoneza mabanja. Komanso chinthu cha number 7 you have to fix
addictions and harmful habits. Pala anthu ena ake amakhala so addicted to zinthu zina zake komanso ali ndi chikhalidwe chimene chili choyipa. So izizi kuledzera kwambiri kaya ndi madrugs kwambiri, ena amakonda mapono kwambiri, ena amakonda kukhala toxic anger okwiya zina zake zosakhala bwino. Ma behaviors onsewa musanakalowe kubanjako mukuyenera mwakhonze mwathethe. Ndikuloweseni mu category imene tikuitcha kuti relational and communication skills. Musanakalowe mbanja mukuyenera muzikonzekeretse kuti muzikapanga communicate bwanji ndo chikondi wanu. So muli chinthu number 8 chomwe chili learn to communicate effectively. Munthu wina aliyense ndi skill imeneka muziphunzitse kuti kodi muzikalumikizana bwanji, muzikayankhulana bwanji, muzikathetsa bwanji mavuto mbanja mwanu akakayamba. Chifukwa ineyo I know anthu ena ake vuto likabwera mbanja wina ukanika kumayankhula zake kungokhala chete banja lija ndikumasokonekera. So mmeneka muphunzire ndithu chifukwa tinapanga buku lija tinakambamo za core foundations ya family ena iliyonse, tinakambamo nkhani za communication. So banja lina lilonse limayenera likhale lodziwa how to communicate. Chifukwa mature conversation, not shouting or silent treatment. Osakakhala anthu ongunyanyala ndikumayembekeza wina yadziwa kuti mwanyanyala chani. So silent treatment si yabwino komanso mbanja kulalata si kwabwino. Mmafunika ndithu mukakhale mature conversation. Munthu wankulu ndi wankulu akumana akuyankhulana akumvana. Chinthu china cha number 9, you have to build conflict resolution skills. Banja lina lililonse limayenera liziphunzitse ma resolution skills kuti kodi takangana mbanja tizikathana nazo bwanji. Chifukwa chimene mukuyenera aliyense adziwe nchonena kuti anthu inu you want agree on everything. Simukagwirizana pa chinthu ina chilichonse kubanja kumene mukupitako. Pali nthawi zina zimene muzikasemphana chichewa, muzikakangana, nanga nthawi imene ikafika muzikapanga bwanji. And then ndikuloweseni mu category imene iliyomalizira ya personal direction and growth. Ngati mbanja mukuyenera muzikonzekeretse kuti kodi ineyo ndekha ndikazipanga develop bwanji mbanjamo, komanso banja langa lonse ndikapanga bwanji kuti likakule, lizikapanga improve. So musanakalowe kubanjako mukuyenera muzidziwe, you have to know who you are. Muzidziwe kuti ineyo ndinu ndani. Fwa ena samazidziwa. Ndiye akakafika mmene muja amakhala kuti sakuzizindikira. So mudziwe identity yanu, mudziwe ma values yanu, mudziwe vision yanu. Mwamuna okalowa mbanja amayenera akakhale ndi masomphenya, akabweretse value kwa winayo. Chomwe muziso mkazi amayenera naye akhale ndi masomphenya. Naye usati ukangodikira chilichonse mwamuna azikompangira. Nayenso ndoyendetsa nyumbayo. Ana athu tizikalera bwanji. Wina aliyense akuyenera akonzekere akamakalowa mbanja. And mmene muso mumakhala be spiritually grounded. Mukamakalowa mbanja amonso mukakhale anthu amene umoyo wauzimu wanu uli wangwiro. Mukhale ndi cholinga. Komanso mbanja mukakhalamo peace. Tikapanga bwanji kuti mukakhale mtendere mbanja mwathu. Komanso you have to clarify your life vision. Ndikubwerezanso pakhani zokhuzana ndi vision. Ngati banja mmeneka mudziwe direction yomwe mukupita. Ngati banja mmeneka mudziwe career. Ngati tizikapanga chani to sustain ourselves. Komanso tikakhala bwanji makolo abwino, tikalera bwanji ana athu. Chikhulupiriro chathu chikayenda bwanji. Izizi ndi zimene wina aliyense akuyenera azikonzekeretse asanakalowe mbanja. Mudzaona onena kuti mudati mwapanga implement zinthu 10 zimene zizi. Umoyo wanu wa mbanja suzakhala so complicated, komanso suzakhala ovuta ngati anthu ambiri mmene amanenera. Banja lijatu si chinthu choopsa ayi, komanso banja lija si chinthu chovuta ayi. Komano chimavuta chifukwa ambiri ife sitimakonzekeramo zokapeza mbanjamo, timangoyembekezera zabwino kuchokera kwa mzathuyo. Ife ndi umaziwala kuti ubwino wanjiso nafe umene tingathe kubweretsa kwa mzathuyo. Mudati mwapanga implement izizi muzaona kuti banja lanu ndi labwino kwambiri, komanso anthu inuyo mukuchita kuona kuti tinkachedwa kuti ife kuti tikwatirane. If you find this video helpful, please like it and share, and don't forget to follow our page for similar videos. Thank you very much for watching, and see you in the next one.